igama lami nguSiphosethu Makubalo wase Mandla Makubalo Radio Station. It's a Christian station that's based in Zwelitsha, Kwagcoyi, opposite police headquarters. This is a Christian radio station. We decided to start esi station kuba besifuna legacy katata ingapheli, because knowing says ba une 30 years experience in radio, so we decided to keep his legacy going, igama lakhe libonakale still, we should start le Mandla Makubalo Radio Station. Mandla Makubalo Radio Station iqale September and it's up and running. We have exciting content for youth nabantu abadala. It's an online radio station. In order to get the app, you have to download the app on Play Store or App Store. Just type in Mandla Makubalo Radio and is app here. Bani yasifuna siyafumaneka ku 072 1738 134 or ungathumela i-email kusiposethu@mandlamakubaloradio.Co.za. For the ads, you can use the same information that I've mentioned. Now, ngasibiza uma ngabe mhlawumbe emntakaChophiso the funeral. Funa simsasazele ngo samsasazela ngo asibe sikugogeleza siyanqo sihlala phaya apha khona sisasaze ngo yonke lanto ithethwa phanitshumayini umuntu nezithethe zibe sezithetha ukanti uba unomtshato ukanti ungasibiza uthi masize ngexabiso nje liphansi ngoba into engabe sifunayo kukunikela kubantu bethu sinikele kanti ke uma ngabe ubufuna i-voice over siyakwenzela i-voice overs sikunike sikwenzele i-voice overs yonke le mcimbi ifumaneka phi apha ke kuMandla Makubalo FM radio right nanke ke mama sithi ndiyabulisa kuni utata noma notata uChophiso sendiva ngokuchotoza kumama uZenda uthi andiva ke ngokuchotoza ke tata uChophiso bakuva bathi ke uyachotoza aha abazohamba noJesu